Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere bir adet Jetta göstereceğim. 1.6 dizel. Müşterimiz bizi araçta bir ses var, kayış tarafından geliyor diye aradı ama ses bazen gidiyor, bazen devam ediyor diye bir şikayetle bize geldi arkadaşlar. Şu anda sesi sizlere duyuracağım. Bize geldiğinde de ses gitmiyor. Fakat kayış tarafından değil. Ola ki herhangi birinizin başına gelirse diye örnek video olsun amacıyla bu içeriği çekiyorum. Çünkü görmüş olduğunuz 1.6 DD'yi bugün Passat'tan tutun, Skoda'dan tutun da, Seat'tan tutun da Audi'ye kadar hemen hemen bütün araçlarımızda var. Tek kolda yok. Bu yüzden arkadaşlar kulak aşinalığım ve şöyle söyleyeyim, bunu sadece 1.6 olarak görmeyin. 1.6, 1.4 dizellerin hemen hemen hepsinde bu aynı sesi duyabilirsiniz. Çünkü bu makinalarda hem manuel kısmında hem DSG kısmında oynar göbek volant kullanılan kasalarımız var. Şimdi arkadaşlar marşa basıyoruz. Sinan abi marşa basar mısın sana zahmet? Şu anda görmüş olduğunuz gibi kibrit gibi çalıştı araba. Hiçbir ses yok. Yine aynı şekilde şu an sesi arıyoruz. Hala ses yok. Bakın birkaç çalıştırdık. Şu anda hiçbir şekilde ses gelmiyor. Ses hala gelmiyor. Biz nasıl içerik üreteceğiz böyle hocam? Şimdi gelecek. Gelmiyor. Gel gel ileri gel. Sağlam başlamasını da bu şekilde bozacağız. Videoyu durdurayım, bak nasıl gelecek şimdi. Şimdi bas. Allah Allah. Heh. Heh. Duydunuz arkadaşlar bu sesi. Şu anda halihazırda devam ediyor. Şu an marş dinamosunun dişisi ileri kısma geldiğinde, yani marş motor ileri kısma geliyor ve volanta sürtüyor arkadaşlar. Bu ses tam olarak bu. Yani kayış tarafından değil. Az önce de gördünüz, defalarca kez marşa basmamıza rağmen sesi bulmak için biraz uğraştık. Yani sesi sizlere duyurmak için. Bunun için marş dinamosunu yerinden sökeceğiz. Bu tarz bir hata, arıza sizin aracınızda varsa sizi yolda bırakabilir mi, bırakamaz mı? Bundan bahsedelim biraz da. Şimdi marş motoru şu anda ileri itiyor, marş basıyor. Bu her şey güzel. Fakat ileri ittiğinde geri çekmezse bu volantınızın, oynar göbek volantının DSG 7'leri bu arada bu araç. Oynar göbek volantınızı ister istemez hem dişlisine hem kendisine zarar verebilir. Bu sadece marş dinamosu masrafı varken volant tarafında da masraf açabilir. Sizler de birkaç kere istopet çalıştır yapıp bu sesi gittiğinde arkadaşlar sanayiye gidebilirsiniz. Ama mutlaka böyle bir ses duyuyorsanız sanayiye gelmelisiniz. Aksi takdirde bir de şu var. Tabii ki biz şu anda istopet çalıştır yaparken aracı çalıştırdık. Fakat bu sesle kullandığımız zaman belli bir süre sonra marş dinamosunun otomatiği bozulursa eğer aracınız çalışmayabilir. Yani istop etmeden arkadaşlar sanayiye gitmenizde fayda var. Eğer istop ederseniz tekrar aracı çalıştıramazsınız. Şimdi hava filtre kısmını, akü kısmını vesaire komple yerinden alalım. Marş dinamosunu bir de yerinden çıkartalım ve dişliği sizinle paylaşalım. Yüksek ihtimalle dişide iz var gibime geliyor. Çünkü ses tam anlamıyla buradan geliyor ve bayağı da volanta değiyor. Dediğim gibi durumlar bu. Bir sökelim bakalım içinden neler çıkacak. Arkadaşlar buradan size küçük birkaç tüyo vereyim. Nasıl söküldüğüne dair marş dinamosunun. Bizim genelde VAG grubu araçlarımızda, Volkswagen, Audi ve Skoda Seat'larda, manuel veya otomatik araçlarımızda marş dinamosu hemen akünün veya hava filtresinin alt kısmında. Yatay motorlarda hemen burada bulunuyor. Burada şöyle görmüş olduğunuz gibi küçük plastiklerimiz var. Bu şekilde takılıyor. Tırnakları var. Bunları ayırarak, hemen şöyle üstünde de şu şekilde duruyor. Bunları teker teker tırnaklarından çıkartarak, ayırarak, keza şu boruyla aynı şekilde çekerek çıkartarak ve şu görmüş olduğunuz hava filtresinin şu alttaki bir adet
5 yanlarlık vidasını sökerek kelepçe pensesiyle boruyu alarak şuradaki soketi bastırıp çıkartarak yerinden alıyoruz. Şöyle göstereyim. Burayı açıyoruz. Sadece bu kadarla bitmiyor. Akünün artı kutup başını söküyoruz. Kenara ayırıyoruz. Alt kısma geldiğimizde genellikle şu motor kulağımızın üzerinde, yani sol şanzıman takozu veya şanzıman kulağı da diyebiliriz. Bizim genelde şase kablomuz, yani motorun içerisine giren marş basan veya motora şase veren kablomuz genelde burada oluyor arkadaşlar. Zaten şöyle vidasını göstereyim. O kablomuz da şu. Bunu da buradan söktük aldık. 13'lük bir somon tutuyor. Onun haricinde hemen marş dinamomuzun arka tarafında şu şekilde bir adet soketimiz var. Hemen göstereyim. Bakın. Mümkünse arkadaşlar, eğer hiç bilmiyorsanız, daha önce hiç soket çıkartmadıysanız bu soketleri ellemeyin. Şu soketin arka kısmını şöyle kastırarak içerisindeki tırnağı, bakın şu tırnağın yukarıya kalkmasını ve bu şekilde soketi geri çekerek çıkartmayı sağlıyor. Ama kırmayın, sonunu yerine tutturamazsınız. Ve bu da yolda giderken bir anda marş basmamasına neden olur. Bu görmüş olduğunuz artı kablosudur. Marş dinamosuna girer. Bunun da keza aynı şekilde 13'lük bir somunu vardır. Şu görmüş olduğunuz kılıfı kenara çektiğinizde, bu çünkü üstünde durur. Kenara çektiğinizde somunu görür, bunu sökersiniz. Kutup başını sökmeden kesinlikle bunu çıkartmayın. Eğer bunu söktüğünüzde sağa sola herhangi bir yere değerse arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz kablo şase yaptırır ve çatır çutur ortalık 56 olur. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bir adet cıvatam var. Bir adet cıvatam da şu alt kısımda var. Bakayım görebiliyor muyum? Aynen öyle. İkisini de sökeceğim ve marş dinamosunu yerinden alacağım. Marş dinamosunu yerinden aldık. Neden bu tarz bir hata veriyor onu sizinle paylaşacağım. Ola ki kendini sökerseniz, test etmek isterseniz diye göstermek istiyorum. Bakın şimdi normalde marşa bastığınızda bu dişli şu şekilde dışarı çıkar. Bak şöyle çevirdiğim zaman. Abi marş dinamosunu tutar mısın? Bakın şöyle çevirdiğim zaman dışarı çıkar. Bak içeri giriyor. Dışarı çıkıyor, içeri giriyor bak. Şimdi şu an güzel çalışıyor ama bazen mesela çevirelim. Bakın bu bazen duruyor yukarıda. İçeri girmiyor mesela. Az önce takılmıştı videoyu çekmeden önce. Tekrar takılmasını bekliyor. Daha da girmesi lazım. Girmiyor mesela. Şimdi bakalım. Şu an gayet güzel çalışıyor. Hep böyle oluyor zaten. Ne zaman ki video çekmeye başladık. Ya velhasıl kelam bu görmüş olduğunuz içeri girmiyor arkadaşlar. Bu şekilde kalıyor. Az önce kaldı mesela. Şu an marş dinamosunu tutan hızlı arabanın sahibi. O da gördü az önce kaldığını. Ha böyle kalıyor. Lan. Şöyle yan yatırsak kalır mı acaba? Heh. Ha kaldı bak, gitmiyor da. Az bir şey hop. Bak kaldı şimdi. Geri gitmesi lazım. Gitmiyor. Az daha geri gitmesi lazım. Hemen şöyle göstereyim. Bakın zaten dişlinin uçları sürtmüş. Kaldığı için volant kısmından sürtüyor. Hemen içeriye bir bakalım. Bakın izi görüyor musunuz? İçeride iz var. Görmüş olduğunuz gibi dişliye sürtmüş. Ama çok fazla yememiş. O yüzden volantta bir şey olacağını düşünmüyorum. Marş dinamosunu onarıma göndereceğiz. Şu içerisindeki levye çalışma sistemi var. Yani siz marşa bastığınızda bunu böyle ileri itmesi lazım. İleri itip motoru çevirip tekrar işi bittikten sonra geri girmesi lazım. Ama bizimki çalıştırıyor. Şöyle şuralarda kalıyor. Öyle kaldığı için de volanta değiyor ve ses başlıyor. Durum bu. Dediğim gibi eğer ses hiç kesilmiyorsa sizin aracınızda, olduğu yerde de bu marş dinamosunu gösterdiğim gibi söküp böyle bir şekilde kontrol edebilirsiniz ve elektrikçi çağırabilirsiniz. Aksi takdirde bugün volant dediğimiz şey bir marş dinamosu kadar daha var. Eğer bozulursa 2 maliyet olacak. Neyse biz şimdi bunu onarıma gönderelim. Geldiğinde de zaten sizin bunun kontrolünü yaparız. Daha mı rahat çalışıyor, daha mı sıkıntılı çalışıyor, ne oluyor ne bitiyor, hepsine bakarız. Şaka gibi ya. Ama takılı kalıyor. Şimdi ben alıştırdım ya elimle. Herhalde ondan. Neyse. Bir bakılsın. İçi güzelce onarılsın. Gelsin takalım yerine. Hazır oynarken yakaladım. Bakın dışarıda kalma mesafesi bu. İçeri itiyorum. Bak gitmiyor. Tamam mı? Gitmiyor. Bu kadar kalıyor. Bu kadar kalıyor. Onu da videonun sonuna ekleyeyim dedim. Şimdi bak şimdi çalıştırıyorum. Hop. Yine gitmiyor lan. Bu sefer harbi bozdum bunu.
Hah, gitti. Bakın aradaki farkı şöyle göstereyim size. Şimdi daha çok gidiyor. Bunun için levyesi gitmiş. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu normalde de dışarıdaymış zaten. Bayağı bir içeride kalması gerekiyormuş. Bu levye takımı değişti. Şöyle tut bakayım yavrum. Bayağı bir içeri gitmesi gerekiyormuş. Bakın. Neredeyse dişli içeri gitmesi gerekiyormuş. Her halükarda dışarıda kalıyormuş yani normal şartlarda da. Bu da en azından görsel olarak kenarda kalsın. Yani söktüğünüzde bu şekilde tamiri olup bitmiş şekli bu. Yani dişli eğer şöyleyse anlayın ki bozuk zaten. Şöyle kalıyorsa. Ama bakın içeride. Şimdi bunu takalım. Aracın marşına basalım Allah'ın izniyle. Bakalım herhangi bir sıkıntı, takılma, sürtme, o tarz bir ses var mı yok mu? Bunları da bir kontrol edelim. En sonunda da aracı teslim edelim. İstopet! Çalıştır! İstopet! Çalıştır! Gene bir marş dinamosundan yırttın ha. Arkadaşlar bu benim Murat abim. Yani müşteri dediğimize bakmayın. Kendisi ayda bir uğraması olmaz. Arabaları nasıl kullanıyor bilmiyorum. Ne oldu, direksiyon lambası mı yandı? Resetlemeyi de biliyor, öğrendin de öğrettik sana. Halledersin sen onu. Saatini de ayarlar mısın abicim? ESC de yandı. Onlar yanar. Yola çıkınca sönecek onların hepsi. Onların aküyü söktük ya, o yüzden. İstopet çalıştır da bir şey var mı diye bakalım. Gene ucuz yırttın. Volantta bir sıkıntı yok, Allah'a şükürler olsun arkadaşlar. Ses soluk yok. Birkaç kere daha İstopet çalıştır. Duymaya ki. Saati ayarlıyor şu an. Kutup başını söküp taktıktan sonra ESP, ABS gibi arızalanmalar yanar. Fakat araçla belli bir süre yürüdükten sonra, ABS sensörlerinizi okuduktan sonra bu sorun da ortadan kalkar. Eğer bu topladınız marş dinamosunu, marşa bastınız, araç çalışmıyorsa, marş almıyorsa, yani her şeyi taktığınızdan emin olup da bir şeyi unutmayın sakın. Şase kablosunu eğer yerine takmazsanız arkadaşlar aracınız marş almaz. Yani motora şase kablosu verilmesi gerekiyor. O motor kullandığı üzerindeki vidaya çok dikkat edin. Olur da başınıza gelirse bu videoyu izlediğiniz için ek avantaj bilgi olmuş olsun. Kenara küp olsun. Var mı sıkıntı? Oldu mu? Ne çabuk çıktın ya. 15 dakikaya araba bitirdik. Görüyorsun değil mi? Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.